beterlenme. Ya Wayir ya Xizir, ma Çayirlîye derme, îtka dewe derme, namê dewe na Çayönü vanê. Ma amîme îtka, bername ma binge, ma îtka, ma anê ma de qesey keme, birayê ma Ender Aslı de qesey keme. Ma vake na dewe de bancime binge. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Namê to xêr çik o? Hüsnü wa. Hüsnü. Çand serre der a, kotî ra wa, to çi dî, çi esta na dîna de? Ez çi esto ki ma çi bibo ke? Vanê xo rê Heq Tala ana nêweşîye wedaro, zaf jêç ra dûr bero. Cenabê Heq desto xêr werte kero. Se vajîme, ne ke? Kena na dewa yoksa başka dewa ama? Ez ke Kelmicîye der o. Kelmicîye de, Büyük Yayla. Heya, Büyük Yayla. Peki. Ez kî çêneka uzay. Heya. Çê kamî vanê sima ra? Çê Mehmet Axay, Mustafa Mehmet Axay. Ma tipa mordemê jübîn ma. Mordemê jübînî. Waxto verên de sima şîyêne waro, şîyêne zîyaro, rozê Xizir de se kerdêne, ma rê nîya qesey bike tede. Ma se kerdêne, rozê Xizir de amêne, restêne pê, cem girêdêne. Pêro restêne pê, nika hên nîyo, hên çin o. Şîyêne jîyaro, ma şîyêne Yoxirgol, şîyêne Mîlpet, şîyêne Yenîyo Serdin. He, ma şîyêne pêro. Şîyêne mezela mubarek Hesen Efendî. Hesen Efendî Başköy'e. Başköy'e, he. Tabî. Baba Warway wena wes o. Wes o, he, wes o, he. Tika ra Baba Warway rê selam, hurmet û rusneme. Ya, ya, ma tabî. Îstanbul de nîseno ro tenê Baba Warway. Ez zon Baba Warway Îstanbul de nîseno ro. Ya. Pêro cir muallim, cir muzayen saxlemîs kero. Layikê mi kî uza ro. Tek başına o Îstanbul der o. Îstanbul de nîyo? He, he, he. Von peki, Hüsnü Hanım. To Hesen Efendî dî? Hesen Efendî Başköy'ü. Ma rê qesey bike, tenê qalê dî bike. Hesen Efendî mi dî, Hesen Efendî Başköy'ü mi dî, amêne dewe, pîyê mi Mustafa Mehmet Axay. Ewk ramitêne. Bostan ramitêne. Ya. Amêne lewê dî. Amêne uza, wele ke nêdîyo. Çi qesey kerdêne? Nêvatêne milet ra, nêvatêne se bikerê? Wesetî, nesetî, efendî, çê her kes nêsono, her çî nêwerdêne. Nêşîyêne, nêşîyêne, şîyêne çê Ba Îbrahîm, dewe de, şîyêne çê Sileman Axay. Başka nêşîyêne ca, şîyêne uza û, he. Amêne gege lewê pîyê mi de niştêne ro, baxçe de ramitêne îşte, bostan axbîn. Amêne uza niştêne ro, pers kerdêne, çi zono nişte. O zaman ez domanê bîyo ke amêne. Amêne uza. Na çê Bor ra to kam dî? Na bawan, çê Baba Bor ra. Baba Seydalî, Baba Seydalîyê Bor dîyêne. Rind bî, venga Heq dêne, qatî bî. Seydalîyê Bor ma tabî ke rind bî. Xirab benê çê Bor. Heya, çê tekê Bor xirab benê. Ya. Ayo vergê Borê kokim ke vake amêne zurrêne ser bona. Vergê baway bî? Vergê Borî, heya, vergê Borê kokim, heya. Nêvana ti. Îşte, hunde. Ama ne, vergê bî, nîyo ke? He, vake vergê xo bî. Tabî. Ne bileyim îşte. Hên bo. Ez vîmna se vaj. Von roz ke vejîya venga Heq dêne, se kerdêne sima? Soz ke ro uşta ra to se kerdêne? Ma tabî wena, wena veng dame. Wena, wena vanîme Heq û Cenabê Heq. En sifte cir muallim, der û cîran, kose kuşî de kî yê ma. Ya se vajîme? Hên vanîme. He. Nika kî hên vanîme. Ma yetqatê xo vîr ra nêkerdo, Heqî zaneno ke. Unca yetqatê ma, yetqatê ma xo vîr ra nêkerdo. He. Van pîrê sima kotî ra amêne? Kam bî pîrê sima? Pîrê ma çê Elîyê Mistefayî ra, Sarqe ra. Kuresanê? He, Sarqe ra, çê Elîyê Mistefayî. Sarqa Kuresu ra amêne? Sarqa Kuresu ra amêne pîrê ma, elbet. Rayberî Kerkanê. Na dewe ra. Na dewe ra. Çê Ba Qemerî, çê Ba Mistefayî, çê Ba Memedî îşte. He, he, he. Dahi. Ya, wes war be. Eyvallah. He, von, da îşte von. Cir muallim rê, jü kî lazim mi uza ro, pêrune pîya rê kose kuşî de kî lazim mi rê. Allah Allah vano. Pêrune pîya. Eya von na ra nika, anca to de qesey keme. Von nika şêrî na mîrî banana. Name, to nas bikeme, ti kam a, kot wesîya o ramena. Tenê ti qesey bike. Ez sima önce bunu söyleyeyim. Ame xêr ame, sare û çimanê ma ser ame. Rind ke estê, bu günleri biz gördük. Biz önce de tabii böyle bir şey yoktu. Şimdi Güzel. Lala, zobîna tirkî nêzanime, na rey tirkî qesey keme, ala şêr zikî to va. Rind ke sima amey, sima estê. Pers kenê, hal xatirê ma pers kenê, halê ma pers kenê, eksik olmayın. Cenabê Heq û Teala dest û xêr wertê milet kero. Bütün dewletu, bütün insanlara yardım etsin. Bunu söyleriz. Allah Allah, Allah Allah. Qilawuzê yî borê kokimî yo ke vatêne, vergî borê kokimî gerdêne şîs vatêne ci ra. Ser bon erzîyêne, asên wa mi va önce de. Bunu söyleyeyim. Veyvîrek tu pers kena. Güzel düğün olurdu, şimdi değildir. Evet, veyve. Von, to weşîya ona dewe de ramite? Weşîya xo mi ez Kilse de bîyo. Namê dewa ma Kilse o, çê Îbrahîm Axayî ci ra vanê. Çê Îbrahîm Axayî Kilse. Na dewe bîyo waxto verên. Uza ra ke amo îta bîyo veyve, çê apê mi bî îta. Îta bîyo veyve, ha 50 serra, belkî 50 serra fazla o îta rîme. Von Îbrahîm Axa, Îbrahîm Bey pîlê na dewe bîyo. Île xanedan bîyo. E, tabî, o zaman da kalikê ma o xanedan bîyo, gelen, giden, Rûsî amê, Armenî amê, feqir amo, vêsanî amê, Îbrahîm Axayî xelesnê. O zaman da zengin bîyo. Yanî kimse de 5 kuruş almamış. He. Kerdê weye lewê xo de, kerdê weye, meremetlî bîyo. Heqo bi tu şikir ke hîn bîyo, ma yî loqmê dîrê yê güzel zî yasamis beme. Güzel zî namê dîrê yasamis beme. Von pekî, çê mazra sima cor ra înam ke, zerrê dore tene dûrî ya. Qarşîyê Kumbolu der a. Ya. Nîya qarşîyê Kumbolu de asena. Ya. Dewa çê pîyê min a îşte, pîyê kalikê mi uza bîyo. Mezela kalikê mi uza ra. Îşte ma amayme îta, îta bîme veyvike, îta yo weşîya xo ramita. Mutluyuz. Hetê ailî ra, hetê doman ra, böyle komşuların içinde, böyle toplumun içinde mutluyuz. Ya. Ama işte bu sıkıntı esto ki tabii ki biz bütün insanlar binê bayrağa Türkiye de yasamis beno. Binê bayrağa Türkiye de. Ama gerek eşit bi. Evet, aynısı olsun. Eşit bi, adalet. Evet, eşit bi, evet, evet. Herkes a bayrağa Türkiye her dewlete de ser sanîna. Her zaman bisanîyo. Bölme olmasın, ayrımcılık olmasın ve köyde olursa ve kanunda olursa, nerede olursa olsun, kardeşçe insan binê a bayrağı de yasamis bo. Çok zor. Şimdi diyeyim ki zaf zor o. Her zaman ver televizyonu da ber ben. Nice insanlar, nice gençlere ağlıyoruz. Berbeynme, Heq zaneno ki berbeynme. Kim olursa olsun. Tabii. O gelen insanlar, herbi de amê, savaş ra amê, îşkence oncenê, ginenê axwe ro, xenekînê, mirenê, kişînê. Tabii ki insanın kalbi taş değil, bir kalp insanın içinde var. İnsan erim erim erimis beno. Normal. Tabii ki. Peki çîyê pers kerî, von waxto verên de tabî na dewe ileri gelen o bî, aney bî, pîrikê sima kamcî en baqil o, pîrkanê sima de kamcî bîye? Yanî cenî de yanî. En ma qalê Îbrahîm Bey kerd ama cenî kî estê, en baqila xo cenîya dî bîye. Namê o çik bî? Gülüzare. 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 Çünkü insanın kolu, desteği, belinin direği hanımıdır. Ma, zerrê çêyî de estuna çêyî ma va. Evet. Yani kadın olmadan erkek bir yol alamaz. Doğru vana. Çünkü kadın anadır, kadın bacıdır, kadın insandır. Esen Efendî Başköy'e vano, ana mürşidi kamil o vano. Evet. Maye de başlamış beno. Tabii, tabii ki maye de başlamış beno. Bu insanlar anada doğmuş. Tabii, normal. Bunlar anada doğmuş. Ana olmayınca bu erkekler nereden geldi? Bunlar taşın aralarından mı çıktı? Doğru. Doğru, doğru, doğru. Böyle. Doğru, ha. Şimdi kadınların biz üzülüyoruz. Bir bayan olarak insan üzülmüş ben. Kadın olarak, ha. Evet. Kadın olarak üzülmüş ben ki kadınlar ne işkencede, ne çilede. He, yene kistene. Yanî çîyo nîyanen beno, her Olmasın, olmasın, bu ayrımcılık olmasın. Kadın erkeğin bir ayrımı var mı? E, kadın olmasa erkek olur mu? Her roz cenî yenê kiştene. Her roz cenî yenê kiştene. Bu mebo, na mebo. Na mebo, asla. Bu, kimse bunu kabul etmez. Peki, peki. Ne Heq naye qebul keno, ne qul qebul keno, ne qul naye qebul keno, ne vîzdan naye qebul keno, ne kî hasîyet însan naye qebul keno. Asla nêkeno. Asla nêkeno. Eyvallah. Nika tenê şey, to nas bikeme? Ez Gülender o. Ya. Ez kî abla wa na o. Na dewe de weşîya ramana qesey. He. Rahat, rahat. Na dewe de zaten ablam hepsini anlattı. Ben ilken Ben ilken sima ewro ame, xêr ame, mi rê bîye meyman. Çok sevindim. Heq razî bo, Heq kederê sima medo, Heq kederê qomê ma medo ke nîya qomê ma rind ke esto, ma kî nîya yeme. Qomê ma ke çinê bê, ma nêşkîme bêrime. Rind ke miletê ma esto. Nu kî lazê birayê min o, can cîgerê min o. Sima ardî mi rê kerdî meyman, hem size hem ona teşekkür ederim. Heq razî bo, Heq razî bo. Van ti çêna na dewa yoksa başka dewa ra ama? Ez kî Kilse İbrahim Ağay ra amo, îta bîyo veyve. Ya, ya. Doman estê, çoluk çocuk? Domanê mi estê, qurbetîye der ê. Hîrê menay qurbetîye der ê, lewê mi de nîyê. Sima serre de çand qurban kerdêne, waxto verên de çand rey nîyaz potêne, çi çax nîyaz potêne, se kerdêne, şîyêne zîyaro? Her zaman şîyêne zîyaro, qurbanê xo berdêne, mîyazê xo potêne, loqmê xo potêne. Yest ra, dost ra, komşu ra hepsi beraber gidiyordu. Milpete gidiyordu, Yoğurgole gidiyordu. Qurbanê xo kerdêne, loqmê xo kerdêne vila. Ketî potêne, nîyo ke na ketî çit potêne, çit potêne ketî? Ketî xo ma mîr kerdêne, yağ ra. Ron na, nîyo ke? Ron na, mîr kerdêne, kerdêne hazir. San de hazirlixîya xo dîyêne, nêzdîyê sodirî ra kotêne ra raye, şîyêne Yoğurgol. Uza kî tabî cîran qerebelix amêne, her kes loqmê xo, qurbanê xo pêro pîya potêne, loqmê xo berdêne jubîn, jubîn fetelîyêne, gonîle jubîn guretêne. Her kes werdêne amêne. Orgol mekanê Hesen Efendî yo, Başköylü Hesen Efendî, uzka xeylê mendo. He. Orgol de. Ez bi na abla xo ra şîme ke uza ro. Qesey bike, ha. Ma şîme. Teyna bî, qesey bike. Teyna bî. Ya. Ma şîme, ma ra ravê baxsê dew ama, ma şîme ca ma rê verê çame de çin o, ma dîra do şîme baxsê ca na ro, tenê mend ama. Va ke lawo ez heşî pê ke sima ame, ez amo qonaxa sima. Neyse, ne tayê nîşt ro, qesey kerd, wust ra şî. Mendo sodir zu cîrana ma bîye lewê ma de, va ke bêrê şîme lewê Hesen Efendî. Ma şîme zey yan vinetîme, a ame ra çok, a cîrana ma ame ra çok şîye, dûr vinet, va ke erê mi ra dûr vinde, ez ke son koy tu ça mi dima yena. Aye va zerre nêverdê. Aslîye. Va ke ez ke son koy tu ça mi dima yena, aye va ke yin qirarê mi, yin qirarê tu ke şîya koy tu ez dima yo. Ma îqrarê jumîn me, tabî va. He. Neyse ne, tenê de hêrs ke, mêrs ke, va ame ra çok xo ez zonê dî. Na rey ma pers kerdîme, va ke ayî kam ê? Aye va ke çênekê Mursa Axayî, va ke wî çênê Murtizê min ê, biyerî, biyerî, biyerî qonax. Ma berdîme oda xo. Oda bî ya kî yanî binê zê mağara bîye. Sala ser o bîye. He. Qesey bike, cayo ser. Zu bonê qickê bî, sala de girse ser don ser. Yanî qonaxê xo uza o. Qonaxê xo kî uza o. Baxsê kî zu bono bîn lewe der o, post most tey fîşte ra. Postê mîyûn o kî. Jê, kusura bakma, qesî bira. Jê ewko nîya kemê duzmîs kerdo, yuvarlak bir alan yapmış. Ya. Verê her gujî de zu post. Verê her gujî de zu post no ro. Ya. Tersinden bize de kısmet olmadı demek. Va ke şêrê oda meymanu. He. Qesê to birno, qey qusur meke. He. Va ke şêrê oda meymanu. Ez bi ney ra tersenîme, hiddetlemiş bîyo, sebeta na. Bimbarek en zê, yanî însanî xof amêne. Ya. Neyse, ma berdîme, berdîme. Şîme zerre, xo rê tikmis bîme. Halbukî soyerî zu postî ser o ronîsê. Ya. Ma rusneno vano şêrê odan. Nasîb nîyo. Ya. Tersayîme zira. Sima şî kot nişt ro? Han tikmis bîme, cêrayîme ya. Ya. Cêrayîme ya, va ke de bêrî şêrê çê mi. Haydi söyle. Sıra sende. Îşte ma şîme lewe, lewe dîra vejîyayme amayme. Amayme kirameta Yoğurgol mi dîye o zaman. Çi bîye? He zaman var. Gosê mi zê nêhesnenê, ma ke nî lewe dîra vejîyayme amayme, na ablam va ke erê ça xo rê tena awa gosê xo nêkena. Tena awa berze gosê. He, awa Yoğurgol. Çarû ra gola ra mi awa guret kerd gosê xo. Daha kî mi doxter nêdî. Daha kî nêşî doxter, gosê mi bîye ya. Peki Hesen Efendî, sima ke şî uzka, çîyo bî, çi werdêne, çi simitêne, nêvatêne çi? Ma î dest keşî ra towa nêwerdêne ke. Î dest keşî ra towa nêwerdêne. Ana dewa ma ra zu cênike ci rê çê Seydalî vanê. Aye zu bîşîye poyt bi dayvî ya Aslîye, cîrana ma. Aye ci rê berda, tesmîlê ci kerdêne. Başka dest keşî ra o qedar ewk nêwerdêne. Her çî nêwerdêne, nêsimitêne. Hı, nêwerdêne. Zaf amêne kilse. Nika bu kelime benim hatırımda kalmış. Tabii, barxanê ma ronayî yo, büyük amcam da daha sağdır. Ama nişt ro, vîdira saqalesmiş benî heranîye kenê, amcaya mi va ke sunkun goli. Qorê mi dezenê. Fek lo sayn kalikê de aw be zanîyan xo bî. Nêde ci, îzne ci nêde. Îzne ci nêde va ke meso. Gol mo ke kolike xelike de. Va ke so hanî aw be zanîyan xo. Va ke meso, î ke amcaya mi ke zaf zor ke va ke. De haydi so. Şî tenê mend ama va ke ez şîyo linga xo kon rut ke gole kerd dota zu mor hucumê mi keno mi nêverdano. Va ke ma mi to ra nêva ke meso. Gol nêkoto ama. Nêkoto zî. Tabî vano bira tenê ravê son, hayn sarê xo de mum vêsena, bana dorğu yeno. Seke peyser vindon, beno ra vînî. Uncîna son, uncîna yeno, va ke Heq belaya xo bido de ez bixşî pêro. Ap Rizay ra va, îk va ke, Hesen Efendî va ke, nê lo mi to ra va ke meso gole mekuye. Çok sabaha kadar. Vaze ha, dur, vaze, ana. Îşte wera tîpa î qeher kerd Hesen Efendî. Ya. Bimbarîk qeher kerd ama hênî yo pîl. Ya. Ama hênî yo pîl û pîyê nî layikê ma bolmis bîyêne. Bolmis bîyêne. Ma qurbana xo guret, şîme hênî yo pîl. Ya. Seke na waa mi nêvana na Yeltîyan, va ke şîme eke hêrs bîyo. Bimbarek. Kam ra hêrs bîyo? Hesen Efendî. Van kam ra hêrs bîyo? Bilmiyorum, hêrs bîyo. Ya. Nêzano kam ra hêrs bîyo ke hêrs bîyo. Seke nêvan ma hanî vindetme, Akma der a, Aslîye îşte, zeyîya min Akma der a. Ya. Tekitme şîme uca, va ke Aslî, ez ke şîne koy, tu yena mi vênena. Î va da. Ya. Niştme ro. Va ke sima çi ardo, çik o, çi bao, xêr ame, mêr ame. Va ke qurbana ma bîye. De va ke so bolmis bîyêne, pîyê nî bolmis bîyêne. Va ke so karda xo, ti be xo bonze. Verê hênî ser. Qurbana xo ti be xo bibirne. Ti be xo bibirne, he, va ke ti be xo bibirne. Neyse ne, guret şî ewk hênî pîl ser o, çimî ser o sare birnê. Aşêne ke vanê, uza ra milet ama. Ya, ya. Veyvikî, cênîkî, nê pêro amay. Lazê Vahap Axayî kî ma der o. Uşên. Neyse ne amay va ke, î va ke xalo, ten peranê xo bozmis ke va ke da. Bozmis kerdî, amay va ke sire ra vinderê, day ci, gostî ke. Loqme do ca, loqme kerdo. Loqme perî ha. Loqme da ci, gostî kî kerd hurdî da ci. Ez qor bi tenê ra ma rê mendî. Ewk uza bî, Sey Riza. Sey Riza pîyê baba war wayo. Na Tolistan na. Tolistan, he, he. Wîk uza bî kî xizmete kerdên da. Ard gost most pot, milet werd, bî sand, uza mendîme da sewe. Mendîme, he. Ard cil, anî va ke anî cil sima rê, layik, awî sima rê, xo ra anî mexzay mi ra kincu ra. Bimbarek werte de zu lozna adir bîye, cayê de hayn bî, cayê miletî nîya bî, o cayê xo de bî. Yo sewe çi şîye, hîn tufang ercîya, sîla ercîye. Ya. Sîla ercîye, ez tersu. Tersu anîya kot qurcike, layikî ke, o layiko ke Îstanbul de, virana mi der o. Doman o ana. Doman o, virana mi der o. Ez tersu. Va ke çêneka mi meterse, va ke to rê tawa çin o. Va ke ez bi dîna ra yîme. Heq bo ke. Va ke to rê tawa çin o, meterse, va ke tu meterse, ez bi dîna ra yîme va ke. Ez bi dîna ra. Neyse, mendîme bî sodir, wiştme ra. Ma Qetî berze, çi berzo, nun munê xo werd. A pesew îşte sodir ma kotîme ra rae amayme. Hên îşte. Zimu ra şî sima ya kî? Hata pê pird şîme. Pê pirdê Mutî? He, wera tîpa pê pirdê Mutî. Ya. Wera tîpa lingu ra şîme. Arebe nêşîyeno ver. Nêşîyeno, ya. Ha, nika sono ver van. Sono ya. He. Sono, doğru. Ha, tamam. Peki, wes war be. Bira Ender, to nas bikeme, ma rê sawana, jü kî ma rê çi, jüye bijîne, beyta, kilama, zonê ma wa, çik o, ma rê jüye bijîne. To nas bikeme. Kermijîye ra o, namê mi Ender Can o. Amcê min ê. Ya, zaf rind kerdo. Ya, amcê de. Kalikê ma, pîyê ma pêro jü yê. Ya. Ez nika sima rê zu kilama Zazaca vajî. Zonê ma Kirmanckî ya. Sodirê ma sodir nîyo, çi derd vana ma kî dîyo. Sodirê ma sodir nîyo, çi derd vana ma kî dîyo. Rîyê feqîr key huyîyo, nawa kara ma. Rîyê feqîr key huyîyo, nawa kara ma. Dayîka mi loqme poto, tendure ra wena veto. Dayîka mi loqme poto, tendure ra wena veto. Kena vila parçu bedu nawa ra. Kena vila parçu bedu nawa ra. Ender Can rê bena dismen, lalo meke bena posman. Ender Can rê bena dismen, lalo meke bena posman. Yero tu ser hardo asmên kona gonya may. Yero tu ser hardo asmên kona gonya may. Wes war be, Heq raz bo, Ender Can bira, Heq raz bo. Ma naye ra 600 serr na ra raver ra beme na dewa Kermizîye. Nika o zaman Qemer abî, Qemer Akdemir, o weşîya xo ramitene, xanima dey bîye, hemşire ra bîye, hemşîra bîye, Uşak ra bîye, ama zaf rind bî, ma şimî şîrin de mendene, ma îna îtka dîrê dewî ma fetelnayîme. O ra ver xanima dey şî heqîya o, o kî par şî heqîya o. Wertê Gulnur de bimanê. Qemer bira, xanima o, îşte miletê na dewe, aye gereke vajîne, aye vajîne. Wertê Gulnur de bê. Ya. Van, to bawa Dawud Sulari dî? To amenê tika û se kerdêne, venga Heq dêne, kilam vatêne, Dawul Sularî virende amêne. Ya. Ewk çinê bî, televîzyon melevîzyon çinê bî. E, tabî. Dewe de Axa Hesen Axay vatêne, ma tim werdêne jübîn. Çê dî de bîyêne, vindetêne. Vatêne de. Değiş vatêne. Değiş vatêne, tabî. Venga Heq dêne to? Ya îşte değiş meyîş vatêne, venga Heq nêzonon, Heq zono. Astor ra fetelîne, se kerdêne? Astor ra fetelîne, bak. Astora ra şîyo, ewk Îstanbul, şîyo hîra. Îstanbul, ya. Ya, hîra asm. Hîra asm raya ra şîyo. Hên vatêne. Nêzonon îşte, dîyo Dawul Sularî, dîyo, tabî. Dîyo. Allah rahmet eylesin. Ya. He. Tolistan de baba? Sey Usbe Tolistan îşte, ha. Bomasranî, no? E, Bomasranî, Sey Riza kî pîyê warwa yo. Ya. Wîk uza bî. Peki o baba Usib rind bî? Waxto ben kerameta o. Sey Usbe Tolistan. Sey Usbe, ya. He, wele ke rind nêbî ma, kerameta xo bî ma nêbîye. Tabî ke bîye kerameta dima nêzon mi nêdîyo. Nêdîyo ez hêşî pê, Tolistan de hêşî pê mi nêdîyo. Kerameta dima dîya. Heq zaneno ke. Ma bîme nêwes, ma teberikê dî ardo, ma kerdo koyt ra, u bîyo, uza bîyo wes. Bîyo. Ha, sey, nika unca vame ya qilawuzê Sey Usbe Tolistan. Bon, peki, waxta verende na roza îmamû de se kerdêne? Ma rê qesey bike, xeylê serrê to estê. Ma roza îmamû de viştirîya mi bîye. Ya. Ma roze guretêne. Roze guretêne, nafa kî gêrm potêne. Qurbanî kerdêne. A, hîrê rey bara xo kerde tamam. Yanî 12 serr roze cênê, ora dime? 12 roj. Ama wera tipa ha, hîrê rey îşte, hîrê rey kerde tamam, he. 12, 24, 36 serr roze guretêne. Qurban kerdêne, kerdêne tenzik, kerdêne vila. Vatêne da, affedersin, cênîyê hamilî estê, çimê xo teyro, a kerdêne tenzik, kerdêne vila. Fitrîya mi. Yanî nê, jü çê de ke bare berdêne, eke jüyê ke domon nêwesa, nêweso esta, bara dîno ayrı berdêne. Îşte nê kerdêne tenzik, kerdêne vila, ha. Ya. Kerdêne vila, îşte vatêne, çimê ke îşte memano. Gêrma îmamû kerdêne vila na ra, loqme werdêne. Ama o zaman bon, tabî hak nêwerdêne, goşt nêwerdêne. Ma nêwerdêne, tabî nêwerdêne. Herkes nêwerdêne ya. Ha, ma nêwerdêne îşte nika. Tamam nêgureto. Ez çêneke bîyo, wena. Çêneke bîyo, birayê mi bî, birayê mi öğretmen bî. Î bostan ramtêne, mi roze con de ha, to roze con. Con bîno têsan. Zaf bîno têsan. Ez hêşî pê ke vanê roze ke lete bî, axwe wenê. Veyva ma bî, Allah rahmet eylesin. Namo çik bî? Cîne bira Mexpila bî. Ez wustino ra, vun ma şîrê axwe burî, vanê roze ke lete bî, axwe burî. Wusto ra mi şîne axwe burî, tenzik lêngerî nar ser, oxro ke axwa zadine bîya. O zadine bîya. He, he. Mi ra vake baqile bîye, er vake, qida çun vake, axwa zadî ara mewe. Tabî ez bîno mesûb, mi vey nêkerd. Mi nêwerde, şî mi înda nêwerde. Dama axwe mi vîr nê. Rozo nêskit yanî? Nê, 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 mi nê, qasando ha. Nun mun werdo ha. Werdo nîyo ke? He, tabî. Înda mi axwe mi vîr ra şî, mi nêwerde. Bon, pîrik sima gaxan de se kerdê, na gaxan de, gaxan de? Ma çi zon gaxan de. Gaxan de. Gaxan de kal gaxanî amêne, loqme dêne arê. Ez çi zon tirkî vatêne, nîya bî îşte hên bî ta. Ron, to ra, ron hard, ron kerdêne to, berdêne? He, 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 berdêne. Yanî jü ronik dêne ci, hardik dêne ci, bulxurik dêne ci. Berdêne jü çê de potêne, nîyo ke? Ma nêzan, nêberdêne, şîyêne, mo tayê lîye ra amêne. Ya. Uza ra amêne, guretêne, şîyêne, nêzan. Îşte. Tamam. Peki. Haydi Allah sende de razı olsun, sizde, hepinizde. Tamam. Tamam. He, îşte. He. Veyve verên senê bî? Nika veyve çit kerdêne, mum kerdêne vila, se kerdêne? Jü ke mesela çêneke ke remnê berde, kam şîyêne mislet kerdêne? Yanî çitur amêne were, veyve çitur bî? Ma rê qesey bike. Ma ke çêneke remnêne, xora ke göyîlê xo bî, beyikê xo kotêne werte, Baba ileri gelen barıştırmış ke, evet, barıştırmış kerdêne. Ardêne were. Axura ke göyülê xo çinê bî, dedo vatêne ma qarişê ci nêbeme. Baba vatêne ma qarişê na îş nêbeme. Tabii, qarişê. Zerre o çina çêneke. Evet, ma qarişê nê îş nêbeme. Gönül layik çin o, yê çêneke çin o. Emrê Heqî kî nêdekerneme vatêne. Baba vatêne, nê? Tabii ki vatêne. Maşallah. Ama pers kerdêne, çêneke ra pers kerdêne, mordem kerdêne aralix, şêrê çêneke ra pers kerê, layik ra pers kerê, gönülê xo ke esto, biz ona göre emrê Heqî dekerneyme. O zaman şêne ardêne were. Ardêne were. Tabii ki ardêne were. Ara ke hetê çêneke kî amêne veyve, hetê layik kî amêne veyve. Hîrê roj dawul cintêne, zurna cintêne, ne qeder dew bîse qinalî mumî virastêne. Tabii, o hene, hene, hene. Mumî ra, pambuk ra riştêne, mum kerdêne, qinêk kerdêne sûr, dewu ra dağıtmış kerdêne, qinalî mum vatêne. Ya, mum berdêne. Her çê jû mum berdêne, vatêne. Her çê rê sima ra silaye bêrê veyve. Tabii ki, dewatîya rusnêne da. Ya. Amîn. Dawetîya çine bî, nika mum rusnenê. Mum rusnenê. Kaç ke onca adet o henên bêro. Tayê cawo ki saye berda, saye berda, evet, saye berda mesela. Saye ki berdêne, uyer a mum ke pîlê ma ke werte ra vejîyay, u reştike ke nêreşte, a mum ke nêviraste, kirbite rusnê. Kirbite? He. O da güzel, bir ateştir. Dena kirbite ha, berdêne mum. Ya, dena kirbite berdêne. Aha. Ha. İşte hînî. Kincê veyvike çitur bî? Ve pê pêrige de mendêne, nêmendêne, çitur saye eştêne, misayivên bî, aye pers kon îşte. Pêriga xo apiştîye bîye, zama pey de bî. Tabî veyve de zama berdêne çê jî, çêneke berdêne çê jî, na ra dawul zurna ra çêneke berdêne veyve ardêne zerre, bu sefer de şîyêne layik ardêne serê bonî, veyve berdêne verê dîwarî. Astor de bî, astor ra dormê bon fetelnenê? Tabî, fetelnenê. Fetelnenê ostorî ra, berbî ra pîya. Berbî aw bî ya. Di ten, hîrê ten berbî. Fetelnenê ardêne verê dîwarî, na ra zama ardêne, saye dêne zamayî, zamayî saye estêne qapika veyve. Misayib lê zamayî de bî ama. Tabî bî, sospanê xo bî. Ya. Hîrê rojî hîrê sewî dawul zurna, milet, der, cîran, ezuk, zuzik, virende veyve henên bî. Güzelce geç bernenê ra qurbanî, zama rê sare birnenê, verê linganê veyvo cilik estêne, verê linga veyve, kala veyve famê xo esto, çin o. Çira cil eştêne, cil eştêne verê lingo? Siro ke veyve fetelnê ardê zerre, darik estêne verê linganê veyve, ala vinde veyve nî darik fîna hewa, nêfîna hewa. Yanî raya sere cêna, nêcêna? Cêna, xora ke gurete, demek ki famê xo esto. Baqila yanî. Ya işte tesaduf. He. Aha. Öyleydi. He? Enî yo? Pîya kerd. Veyvê sima pîya kerd? Pîya kerd, he. He. Veyvê min de pîya kerd. Sima remay ya kî sima waştê? Yok, yok, nêremay. Sima nêremay, nîyo ke? Yok, olur mu? Ses rojî, ses rojî, ses sew ke dawul zurna cinî. Di veyvê dîye ses rojî, nîyo ke? Ey, he, Riza Axayî veyve kerdo, zengin o. Ya. Miletî ki her kes top o. Çey pêro meymano cênê. Cênî kay kenê, dawul û zurna kemali danê piro, al giymiş. Al gureto pira, qirmizî gureto pira. Ey, süslenmiş însan, fîzeke kerda ci. Cênî govendî guretêne? Cênî camêrd pîya guretêne, ayrı ayrı guretêne? Pîya guretêne. Pîya guretêne. Pîya guretêne. Ya. Öyle ayrı mayrı mı, cêniko tu cênika ez, ewko çinê bî. Pêro pîya, pîya kotêne ci. Siro ke sert oyun kay kerdêne, cênî biraz çekimser mendêne. Ya. Ama camêrdo tayêne, tayê sert kay kên da, ey, simito, ercîne we. Cênî pede, cênî pede sanenê yan. Ya. Onca. Çok güzel zaman geçti, çok güzel zaman biz. Tabii ki. Tabii ki. Hey, peki, peki, tenê ki var. Nika, ha. Bas, bas, ha, ha. Nika Hesen Efendi bimbarek zem mebo, dem bo her zaman. Tek bu aklımda kalmış. Ablam onlar konuşuyordu. Dedi ki biz köyler pêro bîyê top yani. Babam haber veriyordu. He. Mursa Axay ra vazê senê rozê sono Milpet, xeberê dewu do, hîrê çar dewî zu raye veng fîştene ra. Xo Mursa Axay. Ziyara Milpet. Ya, şi Milpet. Ya. Yine pêrine artık herkes tidarekê xo dîyêne, süslemis puslemis bîyêne, atlar matlarî. Roz ora ra, roz roy kerdêne, tabii ki, tabii. Venga der cîranû mordemanê ho dêne. Ma hîrê darên, evet, ma hîrê darên ketî potêne. Hîrê darên. Nika huzurê to der o, yalan olmasın. Her gu çey rê belkî 15 tên meymanî dewe ra amêne. Vatêne no darêno jî hêsa meymanan a. Şîyêne mîlpet, werdêne simitêne, siro ke meymanî amêne, çê ma de pêro bîyêne meyman. Dara kî sodir gostê dîne, ketika dîne, dêne ci, meymanû pêrine yê xo guretêne şîyêne qeyde. O siro ke Dêsim kîsto kî, Hesen Efendî kî tey bîyo. Mîlpet de bîyo. Mîlpet de bîyo. Mîlpet de bîyo. Dawul zinto, zurna zinta, kay kerdo, qirme qirma fesegu yena Dêsim de. Uza berzo. Berbeno, jîbeno, kurreno, ero Dêsim qir kerdo, qir kerdo. Yeno vano, ala pêskirê biderê mi, ez zî kay bikerî. Hesen Efendî vano? Hesen Efendî. Lawo veyvê Qasimî yo. Vano pêskirê biderê mi, ez zî kay bikerî. Demek ki millet biraz duyarsız. Vano nî nîya ke. Ero ala pêskirê biderê mi, veyvê Qasimî de ez zî kay bikerî. Dêsimî kî qirme qirma tufangan a. Dêsim qir kerdo, vano hala kay kenê. Tabî, o da artık zorunda qarîno, vano lawo pêskirê biderê mi, veyvê Qasimî yo. Ez zî kay kon. Qasim tey kişî, pêxamber kiştê. He, Qasim. Îşte. Hesen Efendî, kirameta Hesen Efendî tabî ki her kesî dîya. Kendisi de nahiye müdürü, Çayırlı'nın nahiye müdürü. Tabî, 40 serre ra dima ama her çî ra dest o anto. Tabî, anto. Domano bî, dest, jû dest domano bî, pire, vana domano bî. Evet, destê xo darde we. Pire şîyeqê o, destê o dardo. He, ya, qesey kerdêne. Belkî ke nêberbenêk bîle. Vatêne yê 12 îmamî ki seyîd bîyê, yê dî ki 12 domanê xo merdî. Kelmîjîye de beno, lewe ra çêy sonê mîlpet, xeberê dî nêdanê. Hesen Efendî uza beno, ci ra nêvanê ki buyurun. Bê şime zîyare. Bê şime zîyare nêvanê, evet. Sonê, yenê, eke sonê uza bir halqa, cem şeklinde halqa guretêne mîlpet de. Zîyare, verê zîyare de. Verê zîyare de, di tên kerdêne werte, di mordemî. Vatêne sima loqme dağıtmış kerê. Jû gost guretêne, jû dima dağıtmış kerê, bawişên bi bira Sabrî ra. Qayt kenê ke kemere, zu kemere amê teq, ginê werte ro. Şêr kenê, nat bota şêr kenê, kes çin o. Şêr kenê, jûya bîn teq amê ginê werte ro. Uncîna kes çin o. Herhal yalan olmasın, iki tane taş geliyor. Yeno, eke san de yenê, yeno pers keno, sima se kerd, çito vîyarna ra, nasıl geçti, güzel geçti mi, vanê. Qesey keno vano, la la, sima ra ravê amo uza, î kemer kamî eşt sima rê? Vanê, î kemer ke eşt wertê sima kamî eşt, ez sima ra ravê şî uza. Mi eşt sima rê. Bimbarek kirameta xo zaf bîye tabî ki. Herkes bunu konuşuyordu. Perrêne ra. Tabî ki ma kirameta bimbarekû bêqilawuz nêbena, kirameta dîne pêrine ki esta. Some mîlpetî ser, kotme lewe Axmutî, nêkotme pesewa, kotme zerrê derî, ma ser de topê adir gim ama ver ra şî orgo. Babam dedi ki, herê no mîlpet, va ki, lawo no mîlpet zaf qisqanç o. Ma emser vermî nîra şîme Yuxurgol, bak, bomba ke estê Yuxurgol. Ya topê adir. Ma kotme zerrê qêrê derî. Kotme zerrê derî, wena tarî yo. Ma şîme şanan Gaxmik verê mal de malê xo wena nêrosto ra ver, va ke ma çand serrî yeme îtka, ma na serre hekmete kerde. A bu büyük taşın üstünde su kadar ateş çıktı, ya bu tarafa geçti. Bombî nênê jubîn na. Bomba nanê jubîn na, caw henen na ke, caw henen na ke. Peki, peki, wes war, tenê ki war qesey ke. Ti na vana çi? Ti ma ra qesey bike. Na Ez kî unca Hesen Efendî ra qesey ke. Peki, peki, öyle, ya. Hesen Efendî amenê, kilse de wu ame rê bîrê meyman. Kilse de abla mi rê bîyêne meyman. Ca nêşêne ke. Wa to çik bî? Fadîma. Yî daye ra boyuna Ana Fadîma vatêne. Vatêne Ana. Hesen Efendî vatêne Ana Fadîma. He, vatêne Ana Fadîma. Va, boyuna daye ra vatêne ke Ana Fadîma, doman teber meverde, veyg wenê. Qesey keno ama kes anlamis nêkeno. Domanê mi, wa mi peydena bî pîlî, reştî ra bî yetişkîn, tirkû werdî. O boyne hîn vatenê. Vatenê doman teber meverde, verg wenê. Wa mi ra kî zaf has kerdenê. Amenê uza, aye kincê dî şutenê, xizmeta dî kerdenê. Na dormê çeketê dî vake, ana Fayma, çeketê mi dirîyo, paltoyê xo. A nîşte ro dormê dî dest pêro. O gewro, ay, ew ke şeynê pira, fotoğraf de kî vecîyo. Wa to ci rê dest nîyo? Ci rê dest denê. Kincê dî şutenê, awe kerdenê piro. Efendî, poro munitêne ya kî poro derg bî? Derg bî, munitêne, binê kula de bî. Poro kam ci rê munitêne? Ha, ci rê munitêne, abla mi munitêne. Por munitêne, kerdêne binê kula. He. Aya ci ra pers kerd, va ke bao, ma vanê meyîtî yeno, meyîtî yeno, va ke nê, ana Fadîma, meyîtî kam yeno? Meyîtî kotî ra yeno? Va ke zamano henên yeno ke pî laj nas nêkeno, laz pî nas nêkeno, jubîn kisenê. Va ke meyîtî o do, başka meyîtî yeno kotî? Ya, ci ra, ya, vatêne, î cevap dêne ci. Ci ra pers kenê, vatêne, ci ra qesû bimusê, çîyê bimusê efendî ra. Evet, ha, kotêne az hurdî hurdî pers kenê, butun cevap daye dêne. Vatêne ana Fadîma wa. Wa mi ra boynê vatêne, ana Fadîma wa. Efendî vano, Fatmasız yol zulümat o. He. Îşte name na pira. Name na pira. Name na pira ki. Zaf ci ra has kerdêne. Wa amêne, derî bîyêne meyman. Eke amêne Kilçek meymanê dînû bî. Ay kî xizmete kerdêne, ay kî lingî şutêne, ay kî porê dî şutêne, ay kî kincê dî şutêne. Ci ra has kerdêne. Von pekî na kewranî çiti dêne jubînî? Kewranî çiti guretêne? Ma rê tenê key qesey bike. Ma kewran siro ke kewran kerdêne, jû werte de seçmiş kerdêne, wa amêne çimê do. Verende şînî ra vatêne, bê domana mi rê kewran. Evet, evet. Domana mi pêsa to rê sunet bê vatêne. Evet, şîyenî göyîle dî guretêne, îşte bê înqrar bîme, kewrayî bîme. Ardêne, tabî, tasê nîyêne ro. Ara kî kewrayîn kerdêne. Kewrayînî kî çitike, î kewrayî estêne rî ser. Siro ke kewrayîn kerdêne, goynî î domanî şîyêne a pêskire de. A pêskire kî î kewra destê î kewra o serî şutêne, înqrar bağlamış kerdêne da. İşte öyleydi. Vana kewrayî jumîna nêzewejînê, mordemê dînî jumîna nêzewejînê. Tabî ke nêzewejînê, înqrar kono werte, nêzewejînê. Înqrar xo ra ke genc ke yanamis bikerê, dînemis kerê, tabî ke înqrar temelidir. Ya, von, doğru vana, doğru vana. Evet. Von pekî na, sima na hawtemal de se kerdêne, hawtemal de? Hawtemal de ma tayîne germ potêne, tayîne loqme potêne. Hawtemal de ma hîn new kerdêne. Vatêne dar ber hawtemal de yeno secde vatêne. Ana mi. Yê ma, özür. Yê ma hîrê rozî dar ber darî, torzin o dest nêkerdêne, vatêne dar ber yeno secde, xiraw vatêne. O hîrê roz de, hawtemal de, yanî Newroz de dar ber nêbirnê. Vatêne dar ber yeno secde, aw kuna daru, xiraw. Onu annem çok söylüyordu. Vatêne dar ber hawtemal de, dar ber yeno sizde. Ama Qereçalî werte de sizde nîyeno. Qereçalî werte de sizde nîyeno, Qeredalî, yanî Qereçalî amanet hurê nêberdo. U arada dikili kalıyor. Ne bîn yenî sizde. Annem çok konuşuyordu. Annem loqme potêne, ana mi roze guretêne, germ potêne. Bacik sanêne ro, bacik kerdêne pak. Ancî jû vatêne ya. Sodir rew ra ustêne ra şîyêne çem ra awe ardêne. Awe ardêne, tabî. Pisknêne, mal laf. Ana mi rew ustêne ra şîyêne awe ardêne, piskitêne, wena domanî hewn der a, awe piskitêne ma ra, ma heşîyêne pê. Berdêne piskitêne malê xo ra, piskitêne gaw mawu ra. Annem erken kalkıyordu. Hawtemal de kerdêne, ha, Qere Çarşeme de kerdêne. Qere Çarşeme, he, Qere Çarşeme mart de kerdêne. He. Peki, Enver bira, ela tenê ti ma rê qesey bike. Ma rê jî vaze, qesey bike tenê. Kilam vaje ez. Zaf nêşkîyo qesey kî, nêzano qesey kî. Tamam. Na qeseykerdena to kilam. Ez kilam vajî sima. Ma nika çîyê vajî, ma cor de ameyme çê Ender Biray. En az 20-30 pisinga keno weyî, kutik keno weyî. Ci rê mama gureta, ci rê mama cêno. Nika beno veteriner, yeno muayene keno. Ya nika 10-15 kîlo mama 400.000 kağıt o. Lawo pere to çin o. Lawo karê to yo daîmî çin o. Lawo halê to se beno pekî yanî tam. Ma vano, o kî canlî, eyvallah, tamam canlî ama ya îmkanê to çin o. Ê pisîng nika 30 tene beno 50 tene. Çito qaytê dinî kena? Se beno? Nîya beno, nêbeno ya tam. Nê, e? Qesê to birna. Ya. Rica ederim. Tamam, ê canlî ama to nêvano. Ama gereke milet ya jübî na, nê ke na heywanna hes kenê, nê ke durmo rind o, ci rê mama birusnê, ya çîyê bikerê. Ha, nîya nêbeno yanî, beno mağdur yanî. Aye von yanî. Ha, ra ma şîme Kelmîjîye de hêga ma esto, şî onca axwe don, ama lewê ma, tornê mi kî lewê ma der o, va ke ero şîme xo rê sit berîme bîyame, pendir ci kîme nîva. Ya. Mi kî va ke nêro ma sona pendir ernena, ana î pisingu ca ver xo rê bizu bijî pendir ci ke. Va ke wî ya, aham kî, onu söyleme. Onu hiç dile getirme. Ya. Pisinganê mi rê qaris mebe. Ma derse ve ci ra. Ya, nika tabî însan ê canlî yê tabî ke, ama îmkan însan ke gereke bibo qaytê ci kero. Evet, bu kadar. Mama dano ci. Çok pahalı. Mesela lêrikê dîno estê, sit dano ci. Yanî kutik esto, qaytê dê keno. Zaf 30 tene wa ya. Çok, çok. E peki bira, to goşt me. He, ne vana çi? He, he. Uca zu Zazaca, zu. Vana, çi vana, Kirmanckî zanime vaze ya. Dismen amo ma kîseno, sondî werdo Haqî ser o. Pepug daro ra waneno, servanî halê ma ser o. Pepug daro ra waneno, servanî halê ma ser o. Ax leminê hal se beno, halê ma qe rind nêbeno. Derdê Alê Qerê bira, derdê ma kî Qerbelek o. Mal mulê ma ko de mendo, dêm dîyo endîya sando. Usarê hêga de mendo, vore anî horde ser o. Usarê hêga de mendo, vore anî horde ser o. Ax leminê hal se beno, halê ma qe rind nêbeno. Derdê Alê Qerê bira, derdê ma kî Qerbelek o. Ender vano sebir bike, non sula xo heybe xo ke. Ma pernenê werte suke, zalim devran ma rê kerro. Ma pernenê werte suke, zalim devran ma rê kerro. Ax leminê hal se beno, halê ma qe rind nêbeno. Derdê Alî qerê bira, derdê ma kî qer beleko. Wes war be bira, Heq razî bo. Bername ma îtka qedîya. Jû bername bîn de bêrme têlewe, weşîye de haştî de bimanê. Nêyê ke dîaspora de, pêrine rê selamê hurmet rusneme. Qomê ma jumîne wayîr vejîyo, jumîne Xizir bo, seyano, yetîmano, miletê ho rê wayîr vejîyê, dest bijêrê jumîn ser vano. Zano îtqato ra dûr mekuyê, welatê ho ra has bikerê, weşîye de bimanê.